Ngailutna neitah a inaopau kijenna dinga ipan lah nau chu 20,000 chi hi. Hiche 20,000 hi inaopau kijenna ding ahin, pan iladoh uve ti chu mipi ho jouse koma kaga seidoh ahin hiche hi, koi pen api, api thei hiche hi 20,000 inaopau Lamgao kijenna dinga ipan lah nau chu 20,000 itohdoh uvin hiche, api in kipah tah in iga sanpi leu hite. Amen. Abol da bo. Amasapen tah in, tun nikho hitabang phat hoi phat pha ipi a chungnung pen Pathen thangvah in um hen lang. Chutah le, Lamgao apu le api toh, Lamgao toh kahung kisuto kit tauvin, hijeh chun nabonchauvin advance Christmas chibai kabol uvin kahin bol uve. Chule kipapi umtah khat chu, tumasanga hiche social media Kuki Entertainer channel mangcha a, hiche inaopau Lamgao damlou damna ding kijenna dinga, taona kahin thum u chu mi tampin ngailutna neitah in, sum le pai atam alhom thu kihepon, inei kham ijo kham cheh uvin panpina, panhuna, inaopau Lamgao kijenna dinga kithopina ihin peh khamkham u chu tuni nikho a hi inaopau Lamgao jaona chule api le apu toh, pehdohna kin chu nei ding tia chu tuni nikho a kahung kisuto kit u ahin. Koi hile muntin gamtin ahiloule anai avel ti thu umlouva gelkhohna neiya hiche inaopau, dammo jalkhuna uma kijenna dinga atam alhom thu umlouva hin podoh a, Pathen lenggam na machalna dinga, pan hin la ho jouse chunga avel a kipa thu kahin sei kit in, amasa a kasei u chu ipi ti sei dam, houlim themlou ngen kakisuto le asei ji ji jong chu kathep behseh lou ahin, nahon nahin mattoh thempi pi uva pohnat nanei tia kithopina hin pe ho jouse chunga avel vel in kipa thu sei choulou kahin sei uve ti chu kahin sei hin. Ahile, inaopau Lamgao chu tuni nikho in eiho koma hin tu, adam petcha ahin tua hi imu thei uvin adammo, tuta kijen a kiboipi chu ama ahi ti chu ihe uvin. Ama khu langa khu api le apu ahin. Ahile, tam hih jongle, ahiloule, ngailutna neitah a inaopau kijenna dinga ipan lah nau chu 20,000 chi hi. Hiche 20,000 hi inaopau kijenna dinga hin, pan iladoh uve ti chu mipi ho jouse koma kaga seidoh ahin hiche hi, koi pen api, api thei hiche hi 20,000 inaopau Lamgao kijenna dinga ipan lah nau chu 20,000 itohdoh uvin hiche, api in kipah tah in iga sanpi leu hite. Amen. Abol da bo. Hiche chu, inaopau kijenna dinga itohdoh 20,000 chu ahin ahile, hiche sum hin toh ahi mi tampi ahi nai pu. Khat le ni them hilou, 100, 200, 10, 20, 1000, 2000 tia hi mi athot ahi muntin gamtin a um in ahile, eihon kipa thu seilou thei ihipouvin. Muntin gamtin a kona athot ho koma hi nangin kipa thu nasei nom neo khat um le nei seipeh o. Tunin, Pathen lungset in, tumasanga chapa Semboi in, hilai insunga ihung vil nau, chetupa Lamgao dammo vesetna chunga ihung vil nau ahin. Tabang chun u le nao ngailut um tahtah nam mite ho tampi hi ngai jong. Hitabang chun ipi jongle, tumasang jeh ma chun, chapa Semboi in jong, mipi ho het dingin jong tampi ahin sei tan, kin jong api le apu keinin jong tupa ahung kijen dol le ahung dammo dol jong chu nangho angsunga kahin phongdoh tauvin. Ajeh chu kum khat kum ni ahung hi talou jeh in, kahin jen uva pat a hi kum get hi, lhasim a phel le la kum get val jem hi kahin jen u ahitan, ama kum hi le tutu hin kum 11 apha tan. Hichun, ipi jongle tunin jong chapa Semboi le aloipa hung kalsong lut kit in, u le nao, kanam mite ho, kakhetpi um intin, eihe um intin, eihilou natam diu ahin. Tuchung Christmas kon laitah a, hitabang, tupa ngailutna, hitabanga Semboi makaina noiya, api apu, Keihon in kahung houlimna ho aning kah, nahon jong sangtah a nahin gelpeh uva, hitabanga chu tunia dangka 20,000 jen jen hi nangho a kona chapa Semboi ahin pohlutna, keiho apinu khutna ape thei ho hi kangaito a le, Pathen phatna ahin, hichun nangho jal in Pathen kahin thangvah ahi. Ipi jongle, lim le mel a kihetong um diu ahin, akihetong jong tamtah um diu ahin, tuchung tabang katupa veisetna chunga pan hinla jouse, na insung uva Pathen in lolhinna le damna napeuvin tin, vangin nanung u jui jing jeng tahen ti jong hi kahin seiyin. Chule Christmas ahung lhun toh, ahung lhun ding toh kitoh in jong Christmas chibai kahin bol soh kei uvin u le naote ho. Naphatnau hi keiman jong kasumil lou ding ahin, nikhat le Pathen anga kipaman nasang diu ahi ti hi, katupa agenthei ahahsatna chungchanga nahon jong atam alhom tilouva nahon jong atam mipi tampin dangka 20,000 jen jen hi tabang nin sekhom peh u hi kakipah lheh uve ti hi insung mi thalhenga u le naote ho nakom uva kipa thu kahin sei ahi. Ahile, kipa umin apu in kipa thu ahin sei chu, asei lhinglel um kha jongle ana mat tuh thim u hitin, lhingset in ana lahpeh jeng u hitin. Ahile, apu in kipa thu asei tan ipi hile tuhin api neo themkhat gaseisah kit u te kipa thu na. Neo khat kakipa e ti be. Katupan nei ngailut pe jiuvin, ken kangailut tabang banga nanghon jong nei ngailut pe soh kei jiuvin. Naboncha kei jiuva kipa thu kasei e. Ahile, tuchun api in jong kipa thu asei tan, inaopa Lamgahao hin asei thei a le kakipah e ti seh seh chu, ahoulim them lou jongle na, asei thei lou a kakipah e ti be chu, gasei le kipa um lheh inte. Kakipah e. Chuchu ahi jenge, lhingset le nei nalahpeh jeng uvin lang. Ama jong chapang cha in lai houlim je ije them lou hin. Camera maiya hung din a neokhat hin seipeh seh seh jong alhing ala jeng u hitin. Chutah le, achaina keiya hiche channel ngailu a, hiche channel ngailut seh hilou a inaopa ngailutna jal le Pathen lenggam natohna dinga, Pathen lenggam machalna dinga natohna pan hin nangho jouse chunga, keima Semboi in jong avel vel a kipa thu kaseiyin. Chutah le, hiche inatoh ithilpha bol u hi, le mu ding iti uva le keiho a kona mu ding vang umpoi. Hijongle, inatoh ithil bol u hi Pathen in ahesoh kei in, keiho lepeh ding ahi jongle veng Pathen in keiho nangho gel sanga phajo le tamjo in phatthei naboh u hen ti chu kagasei hin tin. Chutah le, hiche ithilpha bol u hi achaina hisah lou ding aban le, hiche sanga hoijo le phajo ahi, kithukhomna thei ahilou le pankhomna thei ti ahi, channel mangcha lhang hung kisap kit na hile, lungset tah in pan lakhom, pan la, ijo chan uvin lakhom kit u ti, ti jong chu kagasei hin. Ahile, hepu chu na. Mi abang khat loi loi hin, asum la kinei pon na. Ahivanga, thisan lang panga hi na. Pan la hu thei, thisan pe thei hile pe thei ham ti ho jong chu na. Ahin sei jap uvin chu hi ipi ti khat dam. Ape nom um a le chu pe. Chu vang chu hithei chu mong khun na. Anga ana ho nung na pe diu ti chu, ani hi jing ai ana. Pe ang chu kana pe hu ya. Tua kum sima hi, khatvei pia le keiho dang chu themkhat na vah jeh ma na. Chu hi ri kona koi vah mo hin na. Insung mite in ape ti khu na. Ape lou ho chu ahile, a-eng bol kit u ipi ham iti sei dam ta chu aning suh u na. Khat cha jong, welcome um behseh lou na. Ti chu hi jing jing a chu. Cho tho sanga ipi tho le phajo dan ham. Ahile, mi abang loi in dong ji in chi, sum pe ding la kanei pon, thisan pe ding ati phat le, pe thei ham kihet mat thei ham ti le, kei jong chun kahet lou jeh a chu na. Kahet them thei poi ipi le, amaho hin dong chi ning kating chi pa chu kitha ho kit u te kati hin na. Mi khat le ni hin, asum a kape thei poi jong le ngailutna jal a thisan ape ding ting le, kei kasa ta a kathisan kape thei hi ti jong chu ahin sei na chu na. Kaga sei in chule, hiche video hin ve a sum le pai a kithopi thei lou hon jong thisan ken pe nge tia blood donation bol nom ho jong, ka phone number lai a katah hin ikihet mat tu uva le amaho thisan pe a che ding ting u le nahon jong natahsa ta nathisan u chu nape thei u hi ti jong chu, amaho inko a kon ahi uvin. Chule, Achaina pen in hiche, achen achai, adammo dan, idan ho chu ahethem lou ho jong chun description a jong amasa video aluipa link, dammo dan ho jong chu kakoi uvin, chu jong chu nana click uva nana vet kit thei u hi ti chu gasei hin. Chutah tunin khu a hiche video ibol lona pen chu inaopau Lamgohao kithopina dinga ipanlah nau 20,000 chu amaho insung mi kaga pedoh tauve ti mi jousen ihet ding deinauva chu kahin bol u hin, muntina Pathen lenggam natohna machalna dinga, inaopau Lamgohao damdohna dinga pan hin la ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei uve, tunin khu a video ibol nau chan chu tante. Na. Kipa me.